Заводы поселочы сӕйраг уынгтыл цӕугӕйӕ хъӕуы цӕлхдурты сӕрты хизын. Фӕндаг арф дзыхъхъытимӕ, нӕй дзы рухс. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуынц маршрутон такситӕ дӕр. Ноджы ма иу фарста – сывӕллӕтты хъазӕн фӕз. Не сфӕлдыстадон къорд бацархайдта фарстатӕ къордӕсты цӕуыннӕ иуварсгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кӕныныл. Фӕскъӕвда велосипедтыл дзыхъхъыты цӕуын Кӕслауты Асланӕн у, цы хъӕзтытӕ ӕрхъуыды кодта, уыдонӕй иу. Ахуырӕй уӕгъд рӕстӕг лӕппу ӕмӕ йе мбӕлттӕ ӕрвитынц афтӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕндӕр хъазӕн фӕзтӕ заводы поселочы Восход районы нӕй. Ӕддейӕ куы вӕййӕм, уӕд-иу дзы ницы нӕ вӕййы, просто фӕбадӕм, басӕуын никӕм нӕй. Тынг мӕ фӕнды сӕмӕн сарӕзтаиккат кӕм хъазӕн бынат. Ӕмӕ кӕд сывӕллӕттӕ ахӕм боныхъӕдыл цин кӕнынц, уӕд хистӕртӕ та мӕты бацӕуынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕрсынц сӕ сывӕллӕтты уынгмӕ уадзын. Дзырдӕн, ацы уынджы алы хӕдзары дӕр хъомыл кӕнынц дыууӕ-ӕртӕ сабийы. Трассовӕйы уынджы фӕндӕгтӕ сты стыр дзыхъхъытимӕ, нӕй дзы ӕрлӕууӕнтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн нысӕнттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Нӕ сывӕллӕттӕ иу ӕдде куы вӕййынц, уӕд сӕм ракӕс-ракӕс кӕнӕм. Иу хъуыддаг у, уый у, кӕм хъазой, ахӕм бынат дӕр сын нӕй ӕмӕ ма ноджыдӕр ма нын дзы освещени дӕр нӕй, рухс нӕй ӕмӕ сӕм иууыл нӕ зӕрдӕ дзуры. Ӕхсӕнадон транспорт дӕр цӕуы къуылымпытимӕ. Бынӕттон цӕрджыты арӕх бахъӕуы спайда кӕнын таксийы лӕггӕдтӕй, цӕмӕй ахуырмӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕм афойнадыл бахӕццӕ уой. Ацы фарстатӕ адӕмы фыццаг аз нӕ тыхсын кӕнынц. 13 азы размӕ ам хӕдтулгӕ скъуырдта ӕртӕаздзыд сывӕллоны. Хъаст кӕнынц шофыртӕ дӕр. Изӕрдалынгты хӕдтулгӕ скъӕрын вӕййы тынг зын. Цы фӕндӕгтӕм ӕркаст куыннӕ, уӕд дарддӕр дӕр кӕндзысты афтӕ. Азӕй-азмӕ тынг ӕвзӕрӕй-ӕвзӕрдӕр кӕнынц. Хъуыддаг райхалыныл ма архайдтам февралы заводы поселок у Дзӕуджыхъӕуы иу хай. Горӕты администрацийы уӕд ныфсытӕ бавӕрдтой, кӕй бацархайдзысты фарста аиуварс кӕныныл. Ацы хатт дӕр ныхас кодтам бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Жители бывшего садоводства «Восход» и СНО «Локомотив» обращались к нам с просьбой установить детскую спортивную площадку. Как городской администрации, так и депутатам парламента Алексеем Шамиловичем Битаровым было предложено закупить весь необходимый инвентарь для установки данной площадки. Мы комиссионно выезжали на данную территорию, с нами присутствовал и бывший председатель данных садоводств, и сам депутат парламента с нами был. Но, к сожалению, подходящую землю по всем правилам и нормам для установки детской площадки найти не удалось, так как данное садоводство вплотную застроено жилыми домами. Заводы поселочы разамынд ныфс бавӕрдта хъазӕн фӕзӕн ӕмбӕлгӕ бынат ссарыныл ӕнӕмӕнг кӕй бакусдзысты, уымӕй. Калоты Дзерассӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.